Diolch yn ei weddio. Diolch yn y ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni yn cyflwyno'n hoedfa ein hamser ymaith ofal di ac yn gweddio bydde di yn trigarhau wrthym ac yn dod lawr ein plith. Diogela bendithion ni nawr. I ni gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Gech atgoffa am ein cwrdd arbennig nos Iau yma sy'n dod, noson o Emynau. Yma yn y capel yn dechrau am hanner awr wedi 7 ac yna'n hoedfa pnawn sul am hanner awr wedi 3. Wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gwyn i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 30 o cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd. Emyn rhif 30. Nawr darlleniad o'r Efengyl yn ôl Marc, y 7fed benod, ac yn dechrau darllen yn adnod 24. Marc, penod 7, ac adnod 24. Ac efe a gyfododd oddi yno, ac aeth i gyffiniau Tyrus a Seidon, ac aeth i mewn i dŷ, ac ni fynasau i neb wybod, eithir ni allai efe fod yn guddiedig, cynnes pan glybu gwraig yr hon yr oedd ei merch fechan ac ysbryd aflan ynddi, sôn amdano, hi a ddaeth ac ysyrthiodd wrth ei draed ef, a groeges oedd ei wraig, seiro ffenichiaid o genedl, a hi atolygodd iddo fwrw'r cythrael allan o'r merch. Ar Iesu a ddywedodd wrthi, gad yn gyntaf i'r plant gael ei digoni, cynnes nid cymwys i'w cymryd bara'r plant a'i daflu i'r cenawon cŵn. Hithau atebodd ac a ddywedodd wrtho, gwir o arglwydd, ac eto yma'r cynawon dan y bwrdd yn bwyta o friwsion y plant. Ac efe ddywedodd wrthi, am y gair hwnnw, dos ymaith, aeth y cythrael allan o'th ferch. Wedi ddifyned i'w thi, hi a gafodd fyned o'r cythrael allan, a'i merch wedi bwrw ar y gwely. Ac efe aeth drachefn ymaith o dieddau Tyrus a Seidon, ac a ddaeth hyd fôr Galilea, drwy ganol terfynau Decapolis, hwy a ddygasant ato un byddar, ac atal dywedid arno, ac atal y gasant iddo ddodi ei law arno ef, ac wedi iddo ei gymryd ef o'r neilltu, allan o'r dyrfa, efe astynodd ei fysedd yn ei glistiau ef, ac wedi iddo boeri efe a gyffyrddodd a'i dafod ef, ac yn edrych tua'r nef, efe a ochneidiod ac yddywedodd wrtho, effatha hynny yw ymagor.
ac yn ebrwydd ei glistiau ef a gorwyd a rhwym ei dafod a ddatodwyd ac efe lefarodd yn eglur ac efe waharddodd iddynt ddywedyd I neb ond pob mwyaf y gwaharddodd efe iddynt mwy o lawer y cyhoeddasant a syni am wnaethant yn anfeidrol gan ddywedyd da y gwnaeth efe bob peth y mae yn gwneithir i'r byddariaid glywed ac i'r mudion ddywedyd bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac I ni yn llawenhau bob un cyfle, bob un tro ni'n gallu dod I alw arna ti, ein bod yn gallu dod gydag hyder o Dduw gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Nid trwy unrhyw ymdrech bersonol, nid trwy pwy ydyn ni, neu beth I ni wedi wneud, neu gyflawni yn ystod y dyddiau diwetha, achos I ni yn gwybod o Dduw, petai lawr I ni fyddai gobaith, ni fydda na ddiddordeb, mi fydda ni yn dyfeisio rhyw ffordd arall, rhyw ffordd anghywir, a dilyn llwybrau'r byd, ond o Dduw I ni yn diolch I ti, ein bod yn gallu dod ata ti trwy y ffordd rwy ti wedi drefnu, trwy'r arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn oll, a wnaeth trosom ni, iddo ddod i'r byd yma, yn ifydd fel oen i'r lladdfa yr aeth i'r groes, ac I ni yn diolch I ti o Dduw am y ffordd hon, y ffordd sicr a ffordd gadarn ein bod yn gallu dod fel rhai sydd wedi golchi yn wynach na'r eira, I ni yn lan ger dy fron, wedi'n gorchuddio a chyfiawnder Crist. Ac felly o Dduw, oherwydd hyn ac hyn yn unig I ni yn gallu dod gydag hyder ein bod yn dod fel plant tuag at I tad, ac yn dod o Dduw at ein tad nefol, yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch am y ffordd agorwyd I ni, yn diolch I ti o Dduw am faddeuant pechodau, a beth bynnag yma'r un drwg yn sibrwd, i'n tynnu ni lawr ac i'n harwain ni oddi ar y llwybr, I ni yn gwybod o Dduw ein bod yn gallu edrych tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth, I ni yn gallu atgoffa'r un drwg y mae'r Iesu wedi delio ar cyfan. Mae wedi'n golchi ni'n lan, mae wedi maddau pob pechod, ac nawr I ni yn blant I ti. Ac felly o Dduw I ni yn diolch I ti ac yn gofyn ti'n helpu ni I dy ddyrchafu di, I ogynneddu dy enw di, gorywch pob enw arall. Helpa ni I fod yn ymwybodol o'th bresenoldeb. I ni yn diolch am yr addewidion sydd yn dy air, ond o Dduw gad I ni I brofi o'r newydd dy fod yma yn ein plith. Gad I ni wybod dy fod ti yma yn dy holl nerth o Dduw, bydd I di'n gweithio yn ein plith ni, a bydd yr ysbryd glân ar waith yn agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen. Ni yn meddwl am rhai sydd yn cerdded heibio yr adeilad hon o sil I sil ac efallai rhyw awydd yn rhywle I ddod mewn I wrando ar dair. I ni yn gweddio Dduw bydd y ras yn anorchfygol ac na fyddant yn gallu ymwrthod mwyach. Ni'n gweddio Dduw am yr oedfa ar y we hefyd, y bydd na rai o Dduw yn gwybod am yr oedfa ac yn dod I wrando ac o'r diwedd o Dduw yn dod I weld I pechod trwy dy ras di ac I glywed am ffordd I achawdwriaeth. O Dduw, rwyt ti'n gallu gweithio ac felly ni yn gweddio, byddi di yn gweithio unwaith eto, I ni yn tristau wrth I ni weld ein cylonau'n hunan, ein crwydro cyson mor hwydd I ni yn ildio I demtasiwn. I ni yn tristau wrth I ni weld cyflwr yr eglwys a chyflwr ein gwlad ni bellach ac I ni yn gweddio o Dduw byddi di yn dod nôl i'n plith. I ni yn gweddio byddi di yn tywallt y lan ysbryd arno am unwaith eto. I ni yn diolch am y ffordd I ti wedi gweithio yn ein hanes ni fel cenedl, ond o Dduw gymaint o flynyddoedd wedi hedfan heibio. Ac I ni yn gofyn ti fadde ni nad ydyn ni'n wylo fel ag y dylsyn ni. Ac yn gweddio byddi di yn dod nôl i'n plith. Tyrd lawr i'n plith heddi, ni'n gofyn am y tywalltiad o'r ysbryd glân. Bendithiau'n hoedfa, yr holl ddydd I ni'n gweddio byddi di yn trigarhau wrthym. Tyrd bendithiau diogela ni nawr, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Diolch i ni gan ni Emynau 227. Mi o'n fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud. Gydwch ni sefyll i gan ni Emynau 227. Byddai'n testyn o'r Efengyl nôl Marc, y 7fed benod ac adnod 37. Marc 7, adnod 37. A syni a wnaethant yn anfeidrol. Gan ddywedyd, da y gwnaeth efe bob peth. Y mae fe'n gwneithir i'r byddariaid glywed ac i'r mudion ddywedyd. Mae'r darn yma yn gyffroes yn sicr. Mae'r holl benod yn gyffroes tu hwnt. Ac yn fwy cyffroes byth o feddwl dywedwyd cannoedd o flynyddoedd ynghynt y byddai'r Iesu y Meseia yn gwneud y gweithredoedd yma. Mae'n ddigon bod y peth wedi digwydd, ond i'r digwyddiad cael ei ddisgrifio i fanylder cannoedd o flynyddoedd ynghynt, Eseia wedi dweud y byddai hyn yn digwydd. Eseia 35, adnod 5 a 6. Yna, ystyriwch bod y geiriau wedi cael ei ddweud gannoedd o flynyddoedd yn flaenorol. Yna, yr agorir llygaid y deillion a chlistiau y byddarion a agorir. Yna, y llama y cloff fel hydd ac y can tafod y midan, canis dyfroedd a dir allan yn yr anialwch ac afonydd yn y diffeithwch. Ac fe ddigwyddodd dro ar ôl tro. Dyma yw'r hanes. Ni'n gweddi heddiw y bydd rhywun sydd yn yma neu falle yn gwrando ar y we, y byddant hefyd yn dod i weld rhyfeddod yr Efengyl, rhyfeddod y Meseia, yr arglwydd Iesu Grist, yn ystyried yr hyn sydd yn wir, yn ystyried yr holl ysgrythyr, yr hen testament a'r newydd, ac i weld sut gall hyn fod yn unrhyw beth arall ond yn wirionedd. A bod hwnna'n ddigon iddyn nhw ddechrau ceisio
Dyna beth yw ein gweddi ni, mae'n dyddiau mor dywyll. Mae'n anodd I ni ddychmygu'r peth, mae'n anodd I fi ddychmygu'r peth, pan I chi'n mynd i'r gwaith, pan I chi'n mynd o'r gwmpas ysgrydodd ein dinas ni, ac I chi'n edrych ar bobl, a chi'n meddwl, dyw e ddim yn bosib. Dyw e ddim yn bosib I bobl ddod I gredu. Dyw e ddim yn bosib. Mae yna gymaint o ragfar, mae yna gymaint o dywyllwch, mae yna gymaint o syniadau rhyfedd o gwmpas, ac I chi'n meddwl, sut gall hyn ddigwydd? Ond I ni hefyd yn gwybod y mae Dyw yn holl alluog, ac mae e'n gallu dangos I bobl, mae'n gallu agor I llygad nhw, a felly'n gweddi ni o byd na rhywun yn gweld mae'r adnod yma, mae'r adnod I ni newydd ddarllen o Eseia, cannoedd o flynyddoedd ynghynt, a'r adnod I newydd ddarllen yn yr Efengyl Marc, a maen nhw'n cyd-fynd. Mae'n wirthiol, ac y bydd na rhywun yn dod I weld mor gadarn yw gair Dyw, y proffwydwyd gymaint o weithiau, cannoedd ar gannoedd o broffwydolaethau, mwy cryfedd eraill, does dim proffwydolaethau ganddyn nhw. A lle mae yna un yn rhoi rhyw fath o broffwydoliaeth mor eang, gall unrhyw un fod yn cyflawni'r broffwydoliaeth yna ar unrhyw bryd. Ond yn y ffydd Gristnogol, mae'r ystadegyn yn dweud o'n diwedd, pan I chi'n ystyried yr holl broffwydolaethau, mae'r rhif mor fawr, dyw e ddim yn bosib iddo fe fod yn ddim byd arall ond yn wirionedd. Mae Crist yw'r Meseia. Dyma beth sy'n digwydd fan hyn. Dywedodd Eseia yn union beth fydda'r Iesu yn wneud a fe nath e. Ac felly mae'r holl fanylion i'r manylun olaf mor gywir. Mae yna gymaint o fanylder. Wel, mae yna gyffro'n sicr. Ond mae yna wersi, mae yna gyffro, ac mae yna rhywbeth hyfryd I ddarllen ac I ystyried darnau o'r ysgrythyr sy'n gyffroes, achos mae unrhyw wyrth yn gyffroes. Ond mae yna rybydd yma hefyd, mae yna wersi diri yma, a dim ond chydig dwi eisiau cyfeirio atynt, ond mae yna rybydd yma, dwi eisiau sôn am y rybydd. Ac os oes yna rai sydd yn gwrando yn teimlo yr angen am help, wel, gwrandewch. Roedd yna nifer yn yr adeg yma angen help yn doedd yna. Roedd yna rai oedd yn sal, roedd rhai oedd yn wan, pob math o broblemau, a'r rhai oedd yn iach, pob un angen help. Wel, gwrandewch ar yr hyn sydd yma, a'r hybydd sydd yma yn y darn yma. Wel, yn gyntaf, hoffwn edrych ar y benawd da oedd ei waith, ac yn ail ar ymateb y bobl, ac yn olaf cyffro bob cyfle I ni yn ei gael. Wel, yn gyntaf, da oedd gwaith yr Iesu. Gwrandewch ar yr adnod yma, 37. A syni a wnaethant yn anfeidrol, gan ddywedyd, da y gwnaeth fe bob peth. Y mae fe yn gwneithur i'r byddariaid glywed ac i'r mudion ddywedyd. Yn barod yn yr adnodau blaenorol, yn y benod, tra yr oedd yr Iesu yng Nghyffiniau Teirys a Seidon, fe ddangosodd drigaredd. Fe ddangosodd drigaredd i'r ferch drwy daflu allan cythrail ohoni. Ni'n eisiau treulio amser ar hwn nawr, ond mae hwnna mor gyffroes. Mae e mor drigarog. Gallech chi ddychmygu unrhyw beth sydd yn waith na hyn. Pa mae'r un drwg yn dod lawr ac yn dylanwadu ar rhywun. Mae'n erchill, ond dwi'n meddwl am y pwerau tanllyd yma, gymaint sydd dal yn bodoli yn yr oes sy'n ni'n byw ynddi, falle mwy nag i ni'n sylweddoli. Gymaint o ddrygioni. Ac i ni gweld adnod 29, ac fe ddywedodd wrthi, am y gair hwnnw dos ymaith, aeth y cythrael allan o'r ferch. Dychmygwch, y rhieni yma a'r teulu yn poeni am y ferch. Yr oedd na gythrael wedi cael gafel a'n wedi cymryd drosodd. A dychmygwch, nhw'n clywed yr Iesu'n dweud, am y gair hwnnw, dos ymaith, oherwydd yr ymateb, ewch nôl, aeth y cythrael allan o'r ferch, ac wedi iddi fyned i'w thi, pan ath I adre, hi a gafodd fyned o'r cythrael allan. A'i merch wedi bwrw ar y gwely, roedd e wedi digwydd. Roedd yr Iesu wedi dweud, fydd y cythrael di mynd. Pan eithon nhw adre, roedd y cythrael di mynd. Mae hwnna'n ddigon I ddod â deigryn I lygad y teulu, I unrhyw un sydd yn gwrando ar rhyddhad, y llawenydd. Pa mor ddiolchgar fydde'r teulu bellach ar ferch. Dyna I chi lawenydd bod hwnna wedi digwydd. Ac am nerth, am wyrth, am drigaredd, ac yna mae'n mynd mlaen o fewn yr un benod, wrth adael y fan honno, a mynd tuag at y capolys, beth sy'n digwydd, ni'n darllen nawr, a mi achau un byddar. Mae'n ddigon anodd heddi fod yn fyddar da'r holl teclynnau sydd gyda ni. Dychmygwch beth oedd y fel 2000 o flynyddoedd yn ôl.
Bydde dim lot o amser gyda neb tuag ato chi. Bydden nhw ddim yn fodlon ail ddweud a bydden nhw'n gadael llonydd i chi. Adnod 35. Yr iachawdd un byddar do, mae hwnna'n anhygol ac yn ebrwydd, ei glistiau ef a gorwyd, a'r hwym ei dafod a ddatodwyd, ac fe a lefarodd yn eglur. Dyna chi ryddhad. Dyna chi yr eiliad yna. Mi fydda'r yr un yma oedd yn fyddar yn dod i weld bod yn gallu clywed ac nawr yn gallu deall. Mae'r hanesion yn mynd ymlaen. Os ych chi'n edrych ar yr Efengyl nôl Matthew, penod 15-30, dyma i chi'r disgrifiad. A daeth ato dorfeidd lawer a chanddynt gyda hwynt gloffion, deillion, midion, anafusion ac eraill lawer, a hwy a'i bwriasant i lawr wrth draed yr Iesu, ac efe a'i hachaodd hwynt. Gymaint o bethau da y gwnaeth yr Iesu. Y rhai oedd yn gallu cerdded, y rhai oedd yn gloff, y rhai oedd yn ddall, yn fyd, ddim yn gallu siarad, ddim yn gallu clywed. Rhai oedd yn sal, pob math o bethau. Ac fe iachawdd hwynt. Maen nhw mor gyffroes ond nhw. A gwir oedd y geiriau ddywedwyd am yr Iesu. Mae rhaid i ni mynd mor bell â hyn gyda'r rhai a ddywedodd yn adnod 37, da y gwnaeth e fe bob peth. Achos trwy gydol ei fywyd, trwy gydol ei wynedogaeth, dyma yn unig gallir ei ddweud amdano. Dyna'r unig beth mae unrhyw un yn gallu dweud amdano. Does dim un person wedi ffeindio unrhyw beth gellir dweud am yr Iesu nad oedd yn dda. Wrth gwrs, fydda'r rhain dweud celwydd, ond bydde dim prawf i'r peth. Daioni oedd y cyfan. Pob un gweithred, pob un manylun amdano, mae da y gwnaeth. Ond nid dyma ddywedodd pob un amdano. Pryd hynny, gwrandewch ar hyn, mae hwn yn anhygol. Marc 3:22, ni'n mynd nôl chydig o benodau. A'r ysgrifenyddion, dyma'r bobl nawr, y bobl crefyddol, yr arweinwyr, y pobl oedd pobl yn mawr i parch. Dyna roedden nhw oedd yr rhai, oedd yn deall y cyfan. Nhw oedd yn gwybod yr holl atebion i pethau dryslyd oedd o'i cwmpas nhw. A dyma oedd yr rhai dylse fod yn gwybod, a dyma be maen nhw'n dweud, ar ysgrifenyddion, yr rhai a ddeithant i weired o Jerusalem, ac a ddywediasant fod Beelzebub ganddo. Ac mae trwy bennaeth y cythreiliaid, yr oedd e fe yn bwrw allan cythreiliaid. Afiach yn dweud. I ddweud bod Iesu Grist, mab Duw, yn delio ym mhwerau tanllyd y fall, yn gwneud pethau tywyll, dieflig, ac mae trwy y fath bwer yr oedd yn gwneud hyn. Ac ar un lefel, i ni'n meddwl, sut gall unrhyw un dweud y fath beth? I roi'r fath gyhuddiad yn erbyn mab Duw, y Meseia, yr un a wnaeth gymaint o ddaioni. Ac eto, i ni'n gwybod, mae dyma yw cynlyniad pechod, i ni'n deall, i ni'n rhyfeddu am eiliad, sut gall hwn fod, ond yna ni'n gwybod, mae'n glir i ni'n gallu esbonio pam ddigwyddodd ei ddweud y gwir, dyw e ddim yn rhyfeddod, achos ni'n gwybod pa mae pechod yno, mae'n llygru pob dim, ac mae'n llygru rhesymu, ein gallu i resymu. Nid yw pobl yn gallu gweld yn glir mwyach, nid ydynt yn deall. Dyn nhw ddim yn deall, ni'n gweld hwnna'n ddigon clir yn dydyn, ni'n gweld e heddi. Ym mhob maes o fywyd, dyn nhw ddim yn weld e. Dyn nhw ddim yn ei ddeall e. Mi fydde pobl heddi yn gweld yr Iesu, a mi fydden nhw'n dweud yr un peth sy'n fod. Mi fydden nhw'n dweud na ni ddim eisiau dim i wneud o hwn. Pam? A mae'n amlwg mae'n ei gymaint o bethau da. Mae'n ei gymaint o ddaioni, mae'n llawn cariad. Ac eto y mae pobl allan am ei waed e, maen nhw'n ei gysau e. Ac i ni'n gweld e heddi, ni'n gweld e yn y ffordd y mae'r byd yn gweld yr hyn sydd yn dda, neu yn foesol, neu yn bir. Maen nhw'n ei weld e fel rhywbeth drwg. Os newch chi sefyll lan o fewn cymdeithas a brwydro am foesau ac am ddaioni ac am byrded ac am lendid, mi fydden nhw'n edrych arnoch chi fel rhywbeth hyll, rhywbeth cas. Bo chi ddim yn llawn cariad, bo chi'n greulon, bo chi'n gul. Mae'r byd yn gweld yr hyn sydd yn ddrwg, yn anfoesol.
Yn am hir, maen nhw'n gweld, ond ni'n gweld fel rhywbeth sydd yn dda. Mae'n rhemp yn yr oes i ni'n byw ynddi, mae wastad wedi bod, ond mae'n fwy rhemp yn yr oes yma, mae yna deddfwriaeth bellach wedi cael ei osod yn diwedd. I bron iawn, byddwch chi'n gallu dweud, fydd yna berig mawr i ni ddweud unrhyw beth o fewn y pwlpit, achos os fyddwch chi'n crybwyll fod yna unrhyw beth yn anfoesol, mi fydd yna rhywun yn gwrando ac mi fydd yna rhywun yn mynd at rhyw achos llys ac yn dod â pob math o bethau. Achos mae'n dod i'r pwynt i chi ddim yn gallu pwysleisio unrhyw ddaioni, unrhyw foesau, unrhyw beth sydd yn lan. Achos mae'n cael ei weld fel rhywbeth sy'n ddrwg. A pam bod hyn yn digwydd? Ni'n gwybod pam bod hyn yn digwydd oherwydd pechod. Mae rhesymu dyn wedi ddrysu'n llwyr. Mae fe rwlen o dywyllwch wedi dod drostyn nhw. Dim yn lle ni yw edrych lawr yn feirniadol, yn lle ni yw gwylo drostyn nhw, ac i dristau ond i ni'n gweld falle yn yr oes i ni'n byw yn y byd crefyddol bod rhaid brwydro yn erbyn yr holl bethau yma. Ond i ni'n gallu gweld, dyw'r bobl yma ddim yn ei weld Dyn nhw ddim yn gallu ddeall, maen nhw'n atebol, ond dyn nhw ddim yn ei weld chwaith. Yn yr un ffordd roedden nhw'n cyhuddo'r Iesu o fod yn ddieflig. Mi roedden nhw'n atebol. Ond i ni'n gweld beth yw'r broblem. Y broblem yw pechod, mae'n llygru ein rhesymu ni. Dyw pobl ddim yn ei weld mwyach. A ni'n gweld fwy o fewn cymdeithas. I ni'n gweld ond ydyn ni. So mae sawl gwaith. A mae fi wedi clywed pobl yn rhybuddio eraill i beidio dod o dan ddylanwad Cristnogion, yn sicr yr rhai sydd yn credu'r Efengyl. Dyna oedd yr hybydd yn y coleg. Dyna yw'r dal yr hybydd, peidiwch a dod o dan eu cryfangu nhw. Peidiwch a dod o dan ddylanwad pobl sy'n credu'r Efengyl. Peryglus yw na, fe fydden nhw'n dylanwadu ar eich bywyd. Fydden nhw'n trial creu fod enw fath o sect eithafol, a dweud eich bod chi'n mynd yn eithafol ac yn brwydro yn erbyn amryw bleserau'r byd. Pethau sydd yn normal, dyna beth maen nhw'n dweud. Mae'r pleserau yma'n normal. I ni wedi cael ein ceiddo fan hyn, tro ar ôl tro, o fod mor eithafol wedi mynd dros ben llestri'n llwyr. A be maen nhw eisiau ni wneud, yw dweud hyn, na, mae'n iawn i chi gyd fyw gyda rhywun a fod yn anfoesol, mae'n iawn i chi feddwi ar nos Wener, peidiwch a phoeni am y peth, mae'n iawn i chi beidio gallu gyrru ar nos Sadwrn, achos chi'n cael tipyn bach gormod, ac os i ni roi sel bendith ar y pethau yma, maen nhw'n dweud, bydd hwnna'n well. Ond os newch chi am eiliad dweud bod rhywbeth yn anfoesol, neu yn llawn feddw dod, neu yn llawn trai, neu bod anghrediniaeth, neu balchder, neu gamddealltwriaeth am yr Efengyl. Na, mae hwnna'n eithafol. Chi wedi mynd dros ben llestri, chi wedi colli'r plot rhywle. Dyna beth sydd wedi cael ei ddweud. Dyna'r cyhuddiad sy'n cael ei roed yn ein herbyn ni. Ond dyna beth gafodd ei ddweud am yr Iesu. Roedd hwn yn eithafol. Roedden nhw'n ei weld yn helpu pobl ac yn gwneud yn dda ac yn dod â daioni i bobl ac yna mae'r pobl crefyddol yn cyhuddo fe. Yn ei gysau e. O am fyd o dristwch. Mae'n driennus yn diwedd. Pan i chi'n gweld pobl yn rhedeg i ffwrdd, na oedfa arbennig dyn ni nos Iau. A'r un peth pan ni'n cael ein carolau ni, neu oedfa bas, neu beth bynnag yw e. A chi'n gwahodd pobl, a chi'n gweld yr esgusodion yn dod lan. Yr ofn gyda llawer, ni ddim eisiau mentro fyna. Achos i chi'n od. Chi'n eithafol, chi'n credu pethau'r hyfedd, i chi mor gil, i chi ddim yn mwynhau ar nos Wener yn ôl nhw. Chi ddim yn gallu mwynhau ar nos Sadwrn. A'r sil cyfan yn y capel, beth i chi'n neud? Pidwch am mynd fyna, neu fydden nhw'n cymryd drosodd eich bywyd chi. A maen nhw'n dweud o'r holl math o bethau yma, ac eto y pethau maen nhw'n ddiberniad yw pethau sydd yn dda ac yn bir ac yn lan. Mor anodd yw cyrraedd pobl. Ond allwn ni ddweud hyn, o leiaf yma, mae yna gydnabyddiaeth mai da a wnaeth yr Iesu. O leia, mae yna rhywbeth yn ni. A gwyddon ni hefyd, nid yn unig am y gweithredoedd da, mae ni'n gwybod mwy, fydd yr rhain ddim wedi deall rhain ar y pryd siwr o fod. Ond o leia bod nhw wedi dod cyn belled yna, ond ni'n gwybod gymaint mwy mae'r geiriau yna wir yn ei olygu. Doedd rhain siwr o fod ddim yn sylweddoli beth o'n nhw'n golygu mai da. Maen nhw dim ond i gweld y pethau fel y bwydo'r 5,000, neu'r iachau'r byddar, a'r
cythrael allan o'r ferch, a pob math o wirthiau anhygoel, ac yn meddwl, mae'r un yn hyfryd, ac yn meddwl, mae'r un am bethau dawr, o leia bod nhw wedi gweld hyn, nid fel yr ysgrifenyddion yn cyhyddo fo fod yn ddieflig, ond o leia, gellir dweud, i ni'n falch bod rhain wedi gweld hynny, ond roedd yna gymaint mwy o wirionedd yn naioni'r Iesu, achos yr hyn oedd yn wir amdano, yr oedd yn carlamu tuag at Jerusalem. Dyna oedd y daioni, dyna oedd y pwrpas y gwirthiau, yr oedd y gwirthiau gyd yn datgan. Hwn yw'r Meseia, hwn sy'n cyflawni'r proffwydolaethau Meseia ar gweddill y proffwydi wedi ddweud, ond yr holl pwrpas yna yw hyn. Nid dod i wneud gwirthiau oedd e, nid dod i achau oedd e. Mae hwnna dim ond yn dod oherwydd ei drigaredd e, mae mab Duw oedd e, ond roedd e'n carlamu at y groes. Roedd e'n mynd at Jerusalem mwyn talu'r pris am gyfer ein hiachawdwriaeth ni. Dyna oedd y daioni, ond oedd rhain ddim yn gweld, ond wrth gwrs i ni'n ei weld e. A mae ynglwm ar peth. Gadewch i ni symud ymlaen, achos dyma'r rhybydd. Yn ail, ymateb y bobl. Syth ar ôl y wyrth o iachad. Ni'n darllen am y gwaharddiad o fynd a lledaenu yr hanes. Nawr fe allech chi edrych ar yr adnodau mewn amryw ffyrdd. Pan o'n i'n darllen i fyny, oedd yna rhai yn pwysleisio un peth a eraill yn pwysleisio peth arall. Dwi'n dieddol i fynd gyda yr hyn oedd Hendrickson yn ei ddweud fan hyn, ond ddoi at hynny maes o law. Ond gwrandewch ar y gwaharddiad. Achos pa ffordd arall gellir disgrifio'r geiriau yma? Ydych chi'n credu fod yr Iesu'n chwarae gêm? Achos fedra i ddim dychmygu'r Iesu'n chwarae gêm. Ond dwi ddim yn mynd i chwarae gyda geiriau. Dwi ddim yn mynd i ddweud rhywbeth a gobeithio bod chi'n mynd i wneud yn wahanol. Dwi ddim yn mynd i ddweud na. Lla ddim dychmygu'r fath beth, mae'n rhyfygus i ddweud na. Doedd yr Iesu ddim yn chwarae gyda geiriau. Doedd ddim yn dweud un peth a golygu peth arall. Gwrandewch, adnod 36. Ac fe a waharddodd iddynt ddywedyd i neb. Med i gwahardd nhw, peidiwch a mynd a dweud wrth neb. Nawr, mae amryw rheswm wedi cael ei roi, ond digon am nawr yw hyn. Yr oedd yr Iesu yn agosau at y pinigl, at ei chafbwynt taith ei fywyd. Ac yr oedd am bwysleisio yr ysbrydol yn fwy na'r iachau corfforol. Ac felly mae'n gweld, does dim byd yn mynd i rwystro rhagluniaethau Duw. Does dim byd yn mynd i ymyrryd ar y daith i'r amseru. Roedd yna amser penodedig pan yr oedd e'n mynd i fod ar y groes. Pan y fydde fe'n talu'r pris am iachawdwriaeth. Felly does dim byd yn mynd i rwystro hyn. Ac felly mae pob un o'i eiriau fe'n bwysig a mae'n bwysig fan hyn. Fe waharddodd e nhw rhag mynd i ddweud wrth neb. Ac yr oedd e am bwysleisio yr elfen honno. Dyma beth i ni am sôn amdano yw'r groes. Yr oedd e wedi dod i achub eneidiau, i ddelio thynge trygwyddol ysbrydol yr enaid. Yr oedd e ar ei ffordd i'r groes. Mae'n un peth hyfryd i glywed bod un oedd yn gloff yn gallu cerdded, ac un oedd yn fyddar yn gallu clywed, ac un oedd yn gallu siarad, nawr yn gallu siarad, mae'r ein a gyd yn hyfryd, a mae'n bethau da. Ond yr oedd yr Iesu wedi dweud, peidiwch a mynd o gwmpas yn dweud wrth neb. Achos mae yna rhywbeth hyd yn oed fwy pwysig. Sdim byd yn mynd i ymyrryd ar hwn. Ei brif waith oedd iddo ddod fel gwaredwr. Ac wrth iddo agosau at y groes hyn oedd y bwyslais. O hawdd iawn. Yn sicr yn yr oes i ni'n byw yn ddi, nawr yn yr eglwysi, yn y cyflwr mae'r eglwysi bellach. Hawdd iawn. Yw gafel yn dyn ar unrhyw elfen o galondid. Ac hyd yn oed gorbwysleisio yr elfennau hynny os ni'n gweld rhywbeth sydd yn addawol. Rhyw elfen o broffes. Petai rhywun yn dweud, dwi'n credu, bron iawn maen nhw wedi cael ei wneud yn ddiacon cyn i chi droi rownd. Bron iawn felly. Os chi wedi gwneud proffes, dwi'n meddwl bod chi wedi gwneud proffes, neb yn mynd i gwestiynnu chi. Sneb yn mynd i wneud chi deimlo'n anghyfforddus. Dydyn ni ddim yn mynd i wneud i chi deimlo fel petai ar neges yn mynd i wneud i chi feddwl a dwi wedi dod i gredu o gwbl. Na. Cyn belled yn yr oes hon. Cyn belled bod chi'n fodlon canu rhyw gan, codi breichiau a chwifio breichiau mewn addoliad a ymddangos fel bod yna rhywbeth, rhyw emosiwn wedi bod a bod chi wedi dweud dwi'n fodlon dilyn yr Iesu a fe mod i wedi dewis yr Iesu. Cyn belled bod rhywun yn dweud hynny, yna bron iawn, achos fi'n cofio clywed hanes rhywun blynyddoedd yn ôl. Bron gafodd ei wneud bron yn un o swyddogion yr eglwys ac oedd e'n dweud, doeddwn ni ddim yn credu. Achos bod e'n fachan neis
yn dod i'r capel. Popeth yn iawn. Ond ar un lefel, chi'n gallu deall, achos mae cynlleied o bobl yn dod, ac ond yw yn demtasiwn i ni drio peidio ofni neb, a dychryn neb, a gyrru neb i ffwrdd, a trio cadw'r bregeth lawr yn fyrrach, achos maen nhw'n gyfarwydd ar peth. A mae pob math o bwysau yn dod ar yr eglwys. Byddai lot mwy dyn ni fan hyn, petawn ni chydig bach yn fwy goddefgar, byddai pobl yn dweud. Petaw chi ddim yn pregethu yn erbyn ambell i beth, a ddim yn dweud ambell i beth arall, a cadw'r llais lawr tipyn bach, falle byddai mwy o bobl dych chi. Dyna beth i ni'n clywed. Newydwch tipyn bach, just trowch lawr, mymryn bach. A chi gallu deall i bwynt ond oes? Ond ydych chi gallu deall achos mae yna bwysau yn does, a chi'n meddwl, wel, dyw pobl ddim yn mynd i ddod mewn, ac felly os nad ydyn nhw'n mynd i ddod mewn, dyn nhw'n mynd i glywed. Ac felly yr ateb mae mwyafrif o bobl yn yr oes yma, dwi'n dweud, beth am mynd i newid e? Beth am mynd i newid e wneud i bawb i deimlo'n gyffyrddus? Ac felly ni'n manteisio ar rhyw galondyd. Beth i ni'n darllen fan hyn? Ac fe a waharddodd iddynt ddywedyd i neb. Ond po mwyaf y gwaharddodd fe iddynt, mwy o lawer y cyhoeddasant. Mae'n dweud wrthyn nhw beidio wneud rhywbeth, a maen nhw'n neud e. Mae'n dweud wrthyn nhw eto ac yn pwysleisio'r peth, ac yna maen nhw'n mynd mwy ati i wneud y peth. Byddai'r rhai'n dweud, wel, roedden nhw'n gyffroes. Rhyw emosiwn, brwdfrydedd. Maen nhw'n wedi gweld bod e'n gwneud peth da. Maen nhw wedi dweud, mae da, mae e'n i'w wneud. Maen nhw'n hoffi'r Iesu. Maen nhw wedi dweud, mae'r Iesu'n gwneud pethau da. Maen nhw eisiau mynd a dweud oedd bobl. Mae rhaid ni gofio yn does, gorchmynodd yr Iesu iddynt beidio lledaenu'r hanes ac anifeddhasant. Ond efallai'n waith hyd yn oed, y mwyaf y dywedodd, y mwyaf y gwrthodant wrando. Lle chi ddychmygu i wneud hynny? Mae'n sefyllfa yn yr ysgol pan ni'n siarad y disgyblion. Os dwi'n dweud o disgybl i beidio wneud rhywbeth ac yna mae'n wneud e. Wel, mae yna drwbl mynd i fod. Os dweud ar ail dro, yna mae rai cael cosb. A maen nhw'n mynnu hyd yn oes rhywbeth bach yw e. Os dwi'n gofyn nhw eistedd lawr. A maen nhw'n gwrthod eistedd lawr. Dychmygwch beth. O, papur bach yw e. Lle chi dychmygu papur y newydd yn dweud athro. Athro yn dweud oedd blentyn disgybl eistedd lawr a fe wrthododd e a gafodd e gosb. Ond mae'n erchill i feddwl, os chi'n dweud wrth rhywun, neud i eistedd lawr os gweled i'n dda, yna yn yr oes ohoni nawr falle byddwch chi'n dweud, na, sy'n hawl dyn ni, i ofyn i rhywun eistedd lawr. Ond maen nhw'n gwrthod. I chi'n disgwyl, yn dydych chi, chi'n disgwyl, chi'n dweud rhywbeth, chi'n disgwyl. Ond fi hwnna, un o fel athro, neu beth bynnag, neu fel tad a rhiant, mi fyddwch chi'n disgwyl rhyw efyddod yr hyn i chi ddweud, ond i fynd yn gwbl groes, dro ar ôl tro yn herio, ond beth ni'n gweld fan hyn, oedd fe wrthodo nhw fwy. Ni'n pwysleisio hyn, achos galle fe fod yn rhywbeth bach, ond efallai bod yn helpu ni ddeall yr adnod nesaf. 37, a syni a wneithant yn anfeidro. Mae hwnna'n od yn diwy, achos mae hwnna'n rhywbeth mor llawn cylondyd. Pam fod yna broblem da adnod 37? A syni a wneithant yn anfeidrol gan ddywedyd da y gwnaeth fe bob peth. Y mae'n gwneithir i'r byddariad glywed ac i'r midion ddywedyd. O, mi fydd y llawer eto yn mynd at y cadarnhaol a meddwl, wel, mae'n dweud pethau neis. Maen nhw'n disgrifio'r Iesu fel un da. O, fe wnaethon nhw syni'n anfeidrol. Hynny yw, nid oes modd, mae hwn yn air anfeidrol, nid oes modd mesur cymaint ei syndod. Maen nhw wedi syni mewn gymaint o ffordd ni ellir ei fesur. Mae hwnna'n anferth. Maen nhw wir wedi syni, maen nhw'n ddidwyll iawn. Maen nhw o ddifrif. Dyn nhw ddim yn chwarae gwmpas, maen nhw wedi syni, maen nhw wedi gweld, maen nhw wedi dweud mai da gwnaeth yr Iesu. Fe ddangosant edmygedd o'r mwyaf o'r Iesu. Fe gosodant ef arbenigol. Felly beth yw'r broblem? Beth yw'r broblem? Wel, fe ddywed Hendrickson am y ddwy adnod hon, adnod 36 a 37. Bod angen mwy nag edmygedd a brwdfrydedd i fod yn ddilynwr o'r Iesu.
nid edmygedd I ni moyn, nid brwdfrydedd I ni moyn. Dywed bod llawer, dywed Hendrickson, bod yna lawer o edmygwyr o Grist yn golledig. Mae hwnna'n dychryn chi, ond dwi? Mae e'n codi dychryn arna I. Ac pan mae pobl yn dod ac yn beirniadu neges fel hon, petawn nhw'n sylweddoli, pan mae rhywun yn pregethu adnod fel hon, pan I chi mynd gatre a deffro bore Dydd Llun, mae'r ymdeimlad yna yn dod, dwi ymhlith yr rhai sydd yn llawn rhagrydd ac yn gallu pregethu amdano ac eto heb ddeall. Mae yna ofnau felly'n gallu dod mewn. Felly peidiwch â meddwl pan ni'n rybuddio bod ni'n neud ffwrdd â hi ac yn bod yn ferniadol a pwyntio bys. Na, ond mae rhaid rybuddio, yn does? Mae rhaid rybuddio. Pam bod rhaid ni rybuddio? Mae enaid yn mynd I dragwyddoldeb. Dyna pam sy'n rhaid rybuddio. Dyna pam sy'n rhaid codi llais ambell waith. Dyna pam sy'n rhaid pledio dy bobl I ddod at Grist. Mae yna un anadl I ffwrdd o dragwyddoldeb. A'r cwestiwn yw, ble chi'n mynd I treulio tragwyddoldeb? Ac os oes na edmygwyr o Grist, heb ddod I ddeall yr Efengyl, mae angen I deffro nhw. Ac ni'n gweddio fydd yr ysbryd glân yn dod a'i siglo nhw ac agor I llyged I heneidiau iddynt weld I hangen. Achos mae'n frawychus fod llawer o edmygwyr o Grist, pobl crefyddol yn ein gwlad fach ni, pobl sy'n gwybod emynau I gyd hyd yn oed. Dychmygwch chi'r cymanfaoedd canu. Ni'n mynd I cael rhywbeth dim cymanfa ganu fydd ond fydd hi'n rhyw oedfa lle ni'n gobeithio y byddwn ni'n gallu gweld perlau y geiriau yma ni'n ei chanu yn ein llyfrau yma ni a gweld yr Efengyl trwyddi draw. Ond dychmygwch chi dros y degawdau diwetha cymanfaoedd canu. A pobl yn canu'r geiriau yma ac eto gyd ddim yn credu I gair o be maen nhw'n I ganu. Ac yn ei newid Ac yna fod yn golledig. Yn grefyddol ac yn golledig. Mae e'n dychryn chi yn dweud. Mae yna pobl yn gallu pregethu yn y pulpid ac yn gallu bod yn golledig. Mae pobl yn gallu fod yn arweinwyr crefyddol Cristnogol hyd yn oed efengylaidd ac heb ddeall yr Efengyl. Mae'n bosib fod yn edmygwr ac yn un brwdfrydig tu hwnt. Am oes sy'n ni'n byw ynddi, fe fydd gwaed sawl un ar ein dwylo ni tybiwn ni. Yr rhai wnaethon ni wneud iddyn nhw feddwl fod popeth yn iawn. Paid â phoeni. Cybelle bod ti'n rhoi rhywfaint o le yn dy fywyd I Grist. Cybelle bod ti'n cydnabod Gerbron ffrind, ysdim ots am ddim I daral. Ysdim eisiau poeni am ffrwyth edifeirol. Ysdim eisiau poeni am sancteiddrwydd. Ysdim eisiau poeni am hynny. Cybelle bod yna broffes a bod yna rhywbeth yna. Dyna be. A maen nhw'n dweud, fe welwn ni rhyw ddatblygiad, rhyw bryd. Dyna'r fath o siarad sydd heddi. Cyfeirio Hendrickson at adnod yn Ioan. Fe ddwedodd dyw'r rhain ddim byd tebyg i'r hyn dwedodd Ioan. Dyma beth yw disgybl I Grist dwedodd Ioan. Ioan 15 adnod 14. Chwechwi yw fy nghyfeillion. Os, sylwch mae yna os yn does na? Os gwnewch pa bethau bynnag yr wyf yn ei gorchymyn I chwi. Ond doedden nhw ddim. Wnaethon nhw ddim wrando. Wnaethon nhw ddim I fyddhau. A fe wnaethon nhw yn bellach a stwbwrno a cario ymlaen. Ioan 8 adnod 30 ymlaen fel yr oedd fe yn llefaru'r pethau hyn llawer a gredasant yno ef. Yna dywedodd yr Iesu wrth yr Iddewon a gredasant yno, os arhoswch chwi yn fy ngair I, disgyblion I mi ydych yn wir. A chwi a gewch wybod y gwirionedd a'r gwirionedd a chryddha chwi. Ond be mae'n dweud? Os arhoswch chwi yn fy ngair I. Os ych chi'n ffyddlon I fy ngair I. Os ych chi'n gwneud be dwi'n dweud. Os ych chi'n dangos bod gwirth wedi digwydd. Dyna beth ni'n chwilio amdano, ffrwyth edifeirwch. Nid proffes, mae rai gael y proffes, ni eisiau gweld y proffes. Ni eisiau gweld bod yna rhywbeth I digwydd, ond beth ni eisiau gweld wedyn yw bod yr broffes yna'n dangos yn y bywyd, bod yna ffrwyth edifeirwch. Ond fe ddwedodd Hendrickson, yr oedd rhain yn i'r gwrthwyneb I hyn. Ond am wers, os I rai anifydd ddatgam daioni Crist a rhyfeddu at Grist. Mae hwnna'n rhywbeth yn dweud. Maen nhw'n anifydd, dydyn nhw ddim yn gwneud beth nhw fod I wneud, ond maen nhw o leia wedi gweld hynna,
ond nid yw yn dangos mor hyfeddol oedd ei weithredoedd, mor anodd yw ei berswadio unrhyw beth o ddaioni'r efengil, ac o leia roedd rhain gallu gweld elfen o ddaioni yma. Ond dyw e ddim yn ddigon. Dyw e ddim yn ddigon eich bod chi'n grefyddol, yn hoffi'r Iesu lot fawr hyd yn oed. Dyw e ddim yn ddigon bod chi'n hoffi'r capel ac yn hoffi'r capel lot fawr. Dyw e ddim yn ddigon bod chi'n llawn brwdfrydedd ac eisiau pobl eraill i ddod mewn. Dyw e ddim yn ddigon. Dyw e ddim yn iawn i ddweud bod edmygedd a brwdfrydedd a'r holl bethau yma'n ddigonol. Nid yw e'n ddigon i ddadlau ei achos a mynygu eich gwerthfawrogiad ohono. Na, dyw e ddim yn ddigon. Nid edmygedd sydd yn achub. A mae yna rybydd yma. Wrth gwrs, fe allan ni edrych arno fe fel calondyd ac yn y blaen, ond mae yna elfen o galondyd yma, ond dyw e ddim yn ddigon. Yn olaf yn drydydd, mae cyffro ym mhob cyfle, gellir fod yn bryderus am yr rhain, am y sawl ar y feddodd, ac eich gallu teimlo drostynt. Yn debygol i lawer, siwr o fod, dyma beth sy'n siwr o fod yn wir, iddynt barhau a'i bywydau. Yn sicr, o dro i dro efallai, byddant wedi hel atgofion. Allwch chi ddychmygu'r sefyllfa, rhai oedd yn dweud, da a wnaeth yr Iesu. A falle bod nhw wedi mynd at eu ffrindiau yn dweud, glywch chi beth nath yr Iesu? Fe daflodd gythroel allan. Fe nath y byddar i glywed. Ac mi fydde, roedd e'n wych o beth, roedd e'n hyfryd. Roedd e'n mor hyfryd i weld. Ac yna bydden nhw'n mynd gatre. Ac yn paratoi te. Ac yn anoswylio, ac yn deffro yn y bore, ac yn paratoi brecwast, ac yn gŵr falle mynd i'r gwaith, a fydde'r gwragedd yn cario ymlaen. A be bynnag ydyn nhw'n neud, a mynd ar diwrnod, a fydde'r diwrnod arall yn mynd heibio, bydd wythnos yn mynd heibio, falle mis, a falle bydd rhywun yn troi rown yn dweud, chi'n cofio mis yn ôl? Wel, oedd hwnna'n ddigwyddiad yn doedd e. Wel, nath e wir fy ysgwyd i. Dyw e ddim wedi effeithio i bywydau nhw, nag yw? Chi'n cofio'r hanes, mae'n debyg iawn i ferched Jerusalem efallai, a oedd yn wylio wrth i'r Iesu cael ei groeshoelio, a chafodd y merched Jerusalem i rhybuddio gan yr Iesu, i beidio wylo, i beidio crio. A byddwch chi'n meddwl, wel, hwnna'n rhyfedd yn diwy. Mae rhywbeth tebyg i hwn, allwch chi bron iawn dweud. Crio yn gweld yr Iesu'n cael ei groeshoelio, ond nid yw'n beth da. Ond mae'r Iesu'n dweud, peidiwch a crio, peidiwch a gwylo. A'r rheswm am hyn oedd, nid oeddynt yn wylo am eu pechodau. Wylwch oherwydd y rheswm dwi ar y groes. Wyliwch erbyn hynny. Iawn, criwch, os chi'n mynd i grio, criwch am yr achos sydd wedi fy nhoed i ar y groes. Y pechod sydd yno chi, wylwch oherwydd eich pechod chi. Dyna oedd yr her, dyna oedd y bregeth fer ar y groes, oedd yn dweud oedd ferched Jerusalem. Dyna beth oedd yn dweud, i chi'n grefyddol efallai, achos i chi wedi dod at un sydd yn honni fod yn fab i Dduw, i chi'n crio oherwydd yr ddrwg gweithred hon o gael yr Iesu'n cael ei groeshoelio, ond i chi ddim yn crio am y resymau iawn. Ac felly fan hyn, mae'n hawdd iawn dweud roedd hwnna'n dda, roedd hwnna'n neis, o mae'r Iesu wedi wneud pethau da, ond oedd e wedi effeithio ei bywydau, oedd e wedi trawsnewid ei bywydau, oedd ei bywydau wedi cael ei troi ben i weired. Achos os nad yw e ddim werth dim. Os yw'r rhai a ddywedodd y geiriau yma, a mynd gatre yn cario ymlaen gyda'i bywydau, fel ag yr oedd nhw o'r blaen, yna dyw e ddim werth dim byd. Dyw'r hyn maen nhw wedi dweud o unrhyw werth. Ond wedi dweud hynny, ond nid oes na gyffro. Bob tro y mae Crist yno. Achos yr hyn i ni'n ei ddarllen yw iachawyd cleifion diri. Ac felly ni'n gallu fod yn hyderus o hyn, ond ydyn ni. Yr oedd yna hefyd iachad ysbrydol i lawer yn doedd. Mae'r elfen corfforol yn hyfryd. Mae e'n hyfryd i glywed bod rhywun o ddim yn gallu cerdded yn dod i gerdded, ond dyw e ddim yn bopeth nag yw e. Neu mae rhywun sydd yn fyddar yn dod i glywed, dyw e ddim yn bopeth, ond mae'n hyfryd ac mae'n dangos cariad a thrigaredd Crist.
Ond I feddwl bod na rai oedd yn drwm I cliw yn dod I glywed, ond nawr yn dod I glywed a deall yr Efengyl, ac yn dod I bwyso ar yr Efengyl, a bob tro maen nhw'n clywed yr Efengyl, mae'n dod â llawenydd i'w calonau nhw, i'r rhai, nad oedd yn gallu siarad, nawr I fedru siarad, ond hefyd, am y tro cyntaf I allu folianu'r Iesu, ac I roi clod iddo, mae da y gwnaeth fe bob peth I ni'n gallu dweud hyn. Nid yn unig felly'r gwirthiau iachau, ond da oedd ei ymgyrch I ddod lawr I achub dyn o'i bechod. Dyma oedd y nod, I ni'n gallu pwysleisio hyn ar ddiwedd y benod hon. Dyma oedd y gwir ddaioni. Dyma oedd wedi cyffroi y proffwydi Eseia. Dyma oedd a welodd yr apostolion a gynhyrfodd hwy. Dyma beth oedd yn cynhyrfu pob un o'r apostolion pan nhw'n bregethu. Dyma yw cyffro bob sil. Dyna yw cyffro bob pnawn sil fan hyn. I'n bod ni'n cyhoeddi yr Efengyl Iesu Grist a'i farwolaeth yn agor ffordd iachawdwriaeth. Mae mor gyffroes. Yr iachad llawn. Dyma yw cyffro bob sil. Does dim ots cyn lleied I ni eisiau gweld mwy, ond dyma'r cyffro yw bob un tro mae'r Efengyl yn cael ei chyhoeddi, chi ddim yn gwybod beth fydd yr arglwydd yn ei wneud. Efallai bydd na rhywun yn clywed fan hyn, efallai rhywun tu fas fan hyn, ond efallai yn y dyddiau yma, gyda'r we, bydd na rhywun yn clywed ac yn gwrando, ac bydd na rhywbeth yn digwydd. Mae mor gyffroes, achos bob tro y mae presenoldeb yr arglwydd rhywle, y mae yna wirthiau'n digwydd, I ni'n gweld fan hyn, mae mor gyffroes. A phob sil yn cael pregethu Crist, sydd yn abal I wneud yr hyn sydd yn ymddangos yn amhosib I ni. Yn sicr o ran gwirthiau cyrfforol, ond yn fwy amhosib, yw I dynnu enaid allan o'r carchar tywyllt di. Mae mor anodd dychmygu. Anwyliaid gennym, sydd ymhell yn y byd. Ydych chi'n gallu dychmygu nhw'n dod I gredu? Mae mor anodd yn dweud. Mae bron iawn yn meddwl mae'n amhosib. Ond yna, I ni'n meddwl, sut gall un cael ei dywys o grafangau anghrediniaeth? Mae'n ymddangos mor anodd, mor amhosib. Sut gall un ddod â heddwch cydwybod I rywun? Os chi'n gweld rywun yn teimlo'n euog, sut allwn ni ddod â heddwch cydwybod, heddwch i'r enaid? Sut gall un cael heddwch rhwng Duw a dyn? Sut allwn ni berswadio enaid fod ei bechod wedi maddau? Ond dyma yw'r cyffro, dyma'r gwirthiau yr oedd yr Iesu yn ei wneud. Dyma'r pethau da a wnaeth yr Iesu. Fe gyflawnodd rhain, fe sicrhaodd rhain drwy barhau ar ei daith I Jerusalem. Dyma oedd y dasg, yr oedd ar ei ffordd. Achos yno, yr hoelwyd i'r groes, yn cael ei gosbi am ein pechodau ni. Yno, ar y groes, y mae Duw y Tad yn arllwys, yn tywallt, yr holl ddigofaint. Am ein drigion I ni ar ei fab Iesu Grist. Mae tu hwnt i'n deall ni yn diwedd. Fod yr holl bethau dwi wedi ddweud a'i wneud, a'i feddwl, a'i ddychmygu, a'i freuddwydio, sydd yn dod ag amharch i'r arglwydd, pob un pechod, pob un bryntni. Y mae'r arglwydd Iesu Grist wedi talu'r pris am y cyfan. Yn o'r y groes, y mae Duw y Tad yn cosbi a thragwyddoldeb o golledigedd ar ei fab. Dyna'r gyfwerth, dyna be mae'n dioddef. Mae'n diodde'r cyfan yn fy lle fi ac yna yn lle'r holl blant. Yno pan mae waed yn llifo, gwahoddwch chi ddod yn eich pechod, yn eich bydreddu, I olchi pob staen I ffwrdd. O mae yna gymaint o ddaioni o wnaeth yr Iesu, ond dyma yw'r pinnacle. Am gyffro sydd yn ei fywyd, am gyffro sydd yn ei weithredoedd, am gyffro sydd yn ei wirthiau, am gyffro yn ei drigareddau, yn ei farwolaeth, am gyffro yn ei farwolaeth, y pinnacle, yn yr hyn oll yr oedd yn arwain I fyny yn y daith yma. Mae'n gymaint felly, mae'n dweud oedd bobl I beidio mynd o gwmpas yn dweud am y gwirthiau iachau, achos mae ar y ffordd i'r groes, mae ei lyged wedi osod yno, ac dyma oedd y daioni yr oedd yn ei wneud. Am gyffro pan fod yr ysbryd glân ar waith, yn agor clistiau I glywed am y tro cyntaf a deall, I ber i'w tyfodau fedru rhoi'r clod iddo fe, am gyffro pan y mae'n agor llygaid y neidio I weld yr Efengyl, I weld be mae Iesu Grist wedi wneud trostynt ac I ddeall. Am gyffro pan mae'r rhodd ffydd yn cael ei rhoi,
bod rhywun o'r diwedd yn cael ei gallu i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. A'r wyrth yn digwydd, mae'r bywyd yn trawsnewid. Mae'r baich yn diflannu, mae'r pechod wedi ddelio ag wedi hoelio i'w groes. Mae'n gwisgo clogi'n cyfiawnder nawr, mae'n gallu sefyll ger bron y tad yn bir ac yn lan yng nghyfiawnder Crist. A am gyffro yw hwnna. Ac nawr mae am fyw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am beth. Nawr ni'n gweld ffrwythau diferwch i ni'n gweld e, ond sylwch nid edmygedd yw hwnna. I ni'n gweddio na fyddwch chi sydd yn gwrando ymhlith yr edmygwyr yn unig, y crefyddol yn unig, y rai brwdfrydig efallai. Achos nid yw hwnna'n ddigon, mae'r rhaid i chi ddod i weld beth oedd y gwir ddaioni a wnaeth Crist drostoch chi. Iddo ddod i bwrpas, i ddelio a'ch pechod, i'ch golchi chi'n lan. Dyna yw'r cynnig, dyna'r gwahoddiad. Mae wedi dweud, dewch ata fi pawb sydd yn flinderog, dewch at Grist, dyna'r peth fan hyn. Nid dewch i ddod i weld pa mor dda yw e, dewch i weld bod e wedi darparu ffordd i'ch enaid cael ei achub, hyd tra gwyddordeb, dyna'r addewid. Mae Ioan yn dweud, y sawl a ddaw ato ef, nis bwr'r ymaith beth, dwi ddim yn mynd i troi neb i ffwrdd. Dyna'r cyffro bob sil. A bydd na rhywun yn dod at Grist, yn llwythog ac yn flinderog, mewn angen, yn gloff yn yr enaid, yn ddall yn yr enaid, yn fyddar yn yr enaid, yn fyd yn yr enaid, ac yn dod ar droed y groes, ac y bydd gwyrth yn digwydd. Ac y bydd iachad, ond i ni'n gweld yr iachad fwyaf oll, iachad tragwyddol yr enaid, ac y bydd yr enaid yn cael ei olchi'n wynach na'r era, ac y bydd y nawr yn byw i'w ogoneddu ef. O na fyddwn ni ymhlith yr rhai sydd yn synnu yn unig, synnu fawr. I ni ddim eisiau hynny, ond i ni eisiau gallu dweud da y gwnaeth efe bob peth yn wir ystyr y geiriau, yn yr ystyr llawn o'r geiriau, ei fod e wedi delio a'ch enaid chi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am ei drigaredd, am ei gariad, am ei dosturi, ond am y ffordd agorodd e. Iddo garlamu tuag at Jerusalem, tuag at y groes, mwyn talu'r pris am ein dyled ni, mwyn agor ffordd i'ch awdwriaeth, mwyn agor ffordd i'r nefoedd. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Te'r gweithio yn rymys yn ein plith unwaith eto. Tywallt y lan ysbryd arno. O bydd ysbryd ar waith yn agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am Grist. Te'r di'n plith, i ni gofyn i'n oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth drwy gan yr emyn rhif 293. 293, daeth ffrydiau melys iawn yn llawn fel llu o ffrwyth yr arfaidd fawr yn awr i ni. 293, gewn ni sefyll uwch ni.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi o hyd byth.